Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Salmo 119, 105. Ku e bunita palabranan di e salmo aki, mi kier a deseá bo un felis mainta i bon bini den e momentu kaminda nos ta apartá pa papia ku Dios i pa nos por skucha e bos di Dios papia ku nos. Bon bini awe meinta i ku Dios bendishoná tur bo kamindanan. Kier a manda un saludo speshalmente pa un di nos amiganan Maribela Cooks i tambe Judalis van Arneman i Casilda Wenster. Ku Dios por bendishoná e damanan bunita aki i ku Señor por sigui ta e lus pa boso kaminda. Un dushi dia pa bosonan. Awe nos ta na djamars, 11 di novèmber 2014, i e título di nos devoshonal awe ta intitulá E Herensia di Mas Riku. I esaki ta eksperensia di Maria de Pilar Calle de Hengen for di Uruguay. Laga nos resa. O Señor Dios, Bo Palabra ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Speshalmente awe mihinta nos ke pidi Bo pa Bo por lusa nos, saka nos for di skuridat. Kualke desishon ku nos ke tuma i nos no sa kiko pa hasi, Abo guia nos. Abo ta lus, Abo iluminá nos, Señor. Den e momentunan aki, nos ke pidi Bo tambe pa Bo por iluminá nos i papia ku nos i duna nos kontesta riba nos orashonnan. Papia ku nos atraves di Bo Palabra, nos ta pidi i supliká Bo den nòmber di Hesus. Amen. Manera nos a lesa kaba, e teksto klave di nos devoshonal awe ta saká for di e buki di Salmo 119, versíkulo 105. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Nos Tata Selestial a primintí pa Su grasia ku durante di e sinku siglonan Su sirbidónan lo skirbi un karta inspirá pa Su amor i miserikòrdia pa e manera kon El a pone den nos man Su Palabra. E karta ei lo yena alma di esnan ku les'é, skudriñ'é i praktik'é. Tur karta ku wòrdu skirbí di kurason lo mustra e karakter di esun ku skirbié. Atraves di dje nos por konosé e amor di nos Tata Selestial i ora nos konos'El e ta brota den nos e deseo di ta mas i mas serka di dje. Nos lo deseá di ta su disipelnan i refleh'é den nos propio bida. Nos lo deseá pa kompartié ku esnan ku ainda no konos'El pa asina nan por risibí lus meimei di tantu skuridat. Elena White ta bisa, Nos ta mira i sinti e importansia di komprondé personalmente Su Palabra. Aunke tin personanan ku ta siña nos kosnan relashoná ku e Palabra di Dios, esaki no ta satisfasé nos nesesidatnan. Nos mester skudriñá personalmente e Skrituranan. Poko ta e kosnan ku ta yena nos asina tantu manera e Beibel. Den e Beibel nos ta haña eksperensia di hòmber i muhénan manera nos, ku a biba segun e boluntat di Dios i tambe di otronan ku a risibí desaprobashon di Dios i esei ta mustra nos loke nos no mester hasi. Esnan ku ta biba den e dianan final di e mundu aki lo haña un mensahe faborabel, asina Elena White ta deklará. Unda parti ku e bèrdatnan di evangelio wòrdu proklamá, esnan ku ta deseá sinseramente di hasi lo korekto lo wòrdu indusí pa skudriñá e Skritura diligentemente. Si den e esenanan final di e historia terenal, esnan ku ta proklamá e bèrdatnan lo sigui e ehèmpel di e berianonan, skudriñando diariamente e Skritura, komparando e mensahenan ku nan ta haña ku e Palabra di Dios, lo tin un grupo grandi di persona fiel. na e mandamentunan di Dios en bes di e pokonan ku tin aworakí. Esaki ta wòrdu sitá for di e buki di Echonan di Apòstelnan kapítulo 23, página 177 i 178. Mi kerida amiga, laga nos studia nos Beibel mas tantu. Ban hasi di dje e buki di mas prinsipal mas ku kualke otro deboshon personal. No laga nos lubidá ku e Beibel ta e karta di amor di nos Tata Selestial, asina ta ku e meresé e promé lugá den nos kurason. Nos ta gradisí Señor awe meinta pa e manera kon el a mustra nos e importansia di su Palabra, e importansia di e Beibel. Ta bon pa nos por studi'é tur dia, pasobra e Beibel tin tur kos den dje i e Beibel ta yuda nos pa nos por tuma desishonnan sabí i korekto den nos bida. Ku e Palabra di Dios por iluminá nos i manera e teksto a bisa ku e Palabra di Dios ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki pa e sitanan bunita ku Bo a kompartí ku nos awe i a laga nos mira e importansia di Bo Palabra, e importansia di studia Bo Palabra personalmente, Señor Dios. Yuda nos tur dia pa nos por apartá momentunan di kietut, momentunan kaminda nos por pasa nos so huntu ku Bo, Señor, pa nos por meditá, skucha Bo bos, pa asina, Señor, abo ta esun ku lo sigui dirigí nos bidanan i pa asina nos por sa presis ta kua kaminda Bo ke pa nos kana. Señor, guia nos i ta un lus pa kada un di nos riba e dia di awe. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, un dushi dia pa bo. Dios bendishona bo i Dios lusa tur bo kaminda. No preokupá pa nada, pasobra Dios lo proveé. Te mañan ku Dios su poder. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayeli Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.